Tuh, mau naik kereta nggak? Dudut mau kemana? Mau naik kereta nggak? Mau ya. Mau kemana Dudut? Mana bunda? Mana ada? Mana? Ada tuh. Di Purwakarta apa ya? Oh, Puratiga jalur tiga timur ya, Puratiga. Dudut maju ya? Ada? Enggak. Ada polisi enggak? Mana Ada polisi itu udah ada. Beda. Nah, dulu kemana kita? Dudut naik kereta ya? Kereta. Tuh maju ya. Yang pertama kali ya Dudut naik kereta ya. Seru. Kita mau kemana bunda? Mau ke Kemana kita? Ke Bandung. Ya, kita ke rumah Kalila ya. Itu nih ada nih. Lihat. Bagus mainnya. Balik dah. Balik ke kemana? Ada jalan kereta ya? Tuh, duduk. Tuh. Binjai. Di hidung manyun. Mau kemana ini? Seru nggak? Seru? Ini naik kereta ini Dudut ini. Lagi dah. Iya, Mau kemana sih? Bandung. Iya, mau kemana?